Çok inançlı bir insan. Her şeyi dinle çözebileceğine inanıyor. Mesela safra kesesinde taş çıktı. Onu bile duayla kırdırmaya çalıştı. Biz anneme tıbbın da ilerlediğini ikna etmemiz bayağı zaman aldı. Götürdük hastaneye. Ameliyat oldu. Safra kesesindeki taşı aldılar. Bu sefer de narkozun etkisiyle geçmiş olsuna gelen herkese günahın önemini anlatıyor ama sayısal veriler katıyor. İşin içinden kendi de çıkamıyor. Diyor ki geçmiş olsuna geldi arkadaşlarım. Arkadaşlarıma diyor ki çocuklar sakın günah işlemeyin. Bir günaha 1000 yıl yanıyoruz. 1000 günah. Yani annemin hayatındaki ilk içler dışlar çarpım başarısız oldu. Yani bir ara baktım arkadaki serum bile titremeye başlamıştı böyle yani.